Tóile añár báiyain, yíanolla hoó zadde ki buli hoilé, goittí, goittí, goittí zindigi bosór goijjé. Koumor ham goijjé dé. Buijjó niya? Goittí, goittí, goittí tom bosór, zindigi bosór koumor ham gorí, koumoré hoçé loi giyói? Ekkuare bácaiyóre doriyar murot. Za. Ekkuare, ekkuare saáde cáigoror mazé félai diyé goi. Mein doriyar mazé félai diyé. Hone goijjé dé hín? Koumor hodún nam diya dhaháit. Buijjó niya? Báñga sura bonduk dóijje dé hínire. Ar híyar baade zoñre dóijja hodún koumorottú dhoóñr nokualar, nizoré nize dhoóñr iri. Buijjó niya? Ze buzí fare koume híine dhoóñr honnán nosiné. Koumottú kiyólla dhoóñr nái dé hétolla. Siné né nosiné. Buijjó né? Tará nizoré nize dhoóñr kuala. Kintu koumoré kúb beci, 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 beci zibon bór dhaháitor tonzim hodún tíya goráiye. Baade koumoré bácai zindigi bosór ham goilló diya. Ekkuare dholla halor mesalor dol bácai ekkuare mein doriyar murot loi giyói. Za. Fissá giyé né muúmikká giyé, zai faijjé né? No fare. Tessá háñsuri tokolla, tessá háñsuri tokolla hámoké, oçáke kulgán óile oçár hañsá dóri faittó. Buijjó né? Iín ki óibar né? Tessá no háñsure. Buijjó né? Hétolla aijja só tessá zibá honíkkor hotá no fúniyaré tessá zibá háñsujje, manúic zibáye kullot faiyé. Hotá buijjó né? Ó, uzan dóri táikke dé hín kessú mori giyói né? Hotá buijjó né? Kessú bácai doriyar murot loi giyói goi, zinda asé hín doriyar murot giyói. Ekkore cágorot di félaiye, duniya agaura agamatá ari. Toi ar hodún héçe mori giyói dhubi, kessú háñsuri zane, kessú no zane, kessú basi faijje, kessú no fare, endilla ari. Hín ere, Mog Bormaye zulum goijjé dé hín eriya. Hotá buijjó né bái, hín ekkore céc. Hín ham goijjé dé híne goijjé diya. Hotá buijjó né? Koumolla zine ham goijjé, manúic híne goijjé diya. Toi híyar baade, honíkkor hotá no fúni handa baçiyaré zibá tessá háñsujje íba kullot faiyé, kullot faibar baade kullot faiyaré héçake zettót tíyai faijje, oçákor sor zettót uçiyaré doromoré gata cúaiyaré zettót tíyai faijje doromor goré baade koume ki gorí, uine sáñra faiyé, honnine ziín basi guñçi faijje hín eriya. Buijjó né? Ubaye zettót dhak diyé, fura duniyair mazé agaura saade zettót dhak di félaiye, fura duniyaiye fúinne. Fúinne mottor, toi baade fura duniyar kuçór mazé bisar ói giyói. Hotá buijjó né bái, eé? Kiyólla íba tessá háñsujje dé wa. Honíkkor hotá no fúne, íba kul hoóñikka lot faibó dé. Tessá háñsuille mui eçákottú súi farim, bálla kul, uzan dóille yó dé no farim, hímmikka dóille yó dé báci loi zaibói. Tessá mikká gorí maille dé mui hámaká eçár hañsá dóri farim. Héen hoiyóre tessá maijjé mottor honíkkor hotá no dóre dé wa. Tessá maijjé mottor eçár hañsá dóri faijjé mottor baade saade. Toi nizor zobinot uçíyaré baade zettót dhak diyé, fura duniyar mazé bisar uçí giyói. Toi bisar tuillé dé íba honnán, tessá háñsujje dé íba honnán manúic. Zibá ehón bortoman ziyólot góli roiyé íba eriya, ziyólot gólai zedé íba eriya, munafek ókkole dhoilla bodhoilla sail tuil gorí honor dhilla gólai faijje dé íba eriya. Buijjó niya? Toi ICC kuçi yó íbaré sine dé, fura duniyai íbaré sine dé, buijjó né? Koumor ham hoddúrottí hoddúrot ainné dé, koumoré hoddúrottí hoddúrot ainné dé, koumoré koum boinné né, insán boinné né, ki boinné, yá koume buzí faijjé wa, buijjó né? Tóile híbaré zodi koume foóraddo héen ódde óile, Abu Ammar Jununi añárar amir sáb, fura Rohingyar lidar, ibáre zodi koume foórai félar héen hoódde óile, ibáre zodi koume búli félar héen hoódde óile, fura Ruáingga jahannamot zongói baade éçe honó rasta nái. Zetok goríba gorógoi, híbar zodi zikir felai di, híballa zodi, híbar zodi tuáñra zodi bála dua goríyaré Allar hañsé 24 gónta híbar zikir nogoródde óile, híbar hamoré báfiye sindi zodi tuáñra nosódde óile, honó uggúa Ruáingga zati, fura Ruáingga zati, buijjó né? Híbaré zodi añára búli felaidde óile, híbar nam zodi nogorídde óile, híballa dua nogorídde óile, híballa jan foran nodidde óile, Allar hañsé dua nogorídde héen ódde óile, fura Ruáingga zati hoóde íba jahannamot zon baade éçe honó rasta nái. Zeto mehénnot goijjúm goijjúm, añára jahannamot baade éçe rasta dó nái. Kiyólla? Ruáingga zatir zobinot dó aññí zar goijjé tók de, zodde Ruáingga zatir hotá hoibá, insánor koumor hotá hoibá, zobinot dó aññí zar goijjé híanottú ainné de íba honnán íba óiye de Abu Ammar Jununi Arkan Ruáingga Salvation Army. Hotá buijjó né? Íbar jomat. Zodi añára taráre zodi búli felaidde óile, taráre zodi añára híyan yad gorí nogorídde Abu Ammar Jununi, añára híyan zodi gom gorí sinta gorí, báfa sinta gorí, dhemak diyaré báfi sindi sailé, duniyair mazé hottór kimoti manúic de, hottór kimot ham goijjé de, hottór ham goijjé de Ruáingga zatilla. Hín héttin aró duniyair mazé ar Allar dorbar mazé héttin ar dhoóñr ham ar nái. Héndilla bálai, héndilla duniyair mazé Allar ham goijjé de íba óiye de Abu Ammar Jununi. Fura Ruáingga céc, noóile fura Ruáingga zat, decó céc, Arkanó céc, héndilla ói zaitó goi de hé zagat. Tóile hétolla hoóidde mor báiyain, añára zodi híbaré búli felaidde óile, añárar lidaroré zodi añára búli felailé Abu Ammar Jununiré, fura Ruáingga jahannamot zongói baade héçe ar honó rasta nái. Tuáñráre Allaye ín sual goríbo hácor kiyamotor maçot. Tuáñra ibálla zikir goijjíla né? Tuáñráre ibáye hontokkattú hontokkat ainníl? Tuáñra ibálla fikir goijjíla né? Ibálla mehénnot goijjíla né? Ibár nam dóijjila né? Ibár ziyól goillíl de, hé há, ibálla tuáñra kucíc goijjíla né? Buijjó né báiyain, hétunor mazé juab dibar rasta no tákibo. Onora e hotán buzíba bóli aññí acá gorí. Tóile Amir sáfor oinno decór maiyafuainde bóli, buijjó né báiyain, onora saiyó, eçé mazé oinno dec bicí dua gorér, íbar fotó dóri dóri. Baade morotfuainde, buijjó né, bicí íbar fotó dóri dóri bicí dua gorér íballa, lidar bóli hoói fura Ruáinggar, buijjó né, bukot badái badái lor. Arkan zobin yían añáráre Allaye miras diyé lóti, Arkanor zobinor mazé añára ar onorár dóilla tonzim añára ar nófai. Añárar dada kúliyo nófa, boóut dóilla tonzim ókkol Ruáingar bútore guzori giyé goi, añárar dada kúliyo nófa, añárar itihásot loon nofailam. Toi onoráre añára faiyí. Onorá añárar ki? Onorá óiye de añárar holizar tukurar báiyain. Holizar tukura hoité tinará adoijja honó duniyair mazé ar kessú nái. Zobinor girós óile onorá híyanor, Ruáingar tonzim óile onorá, Ruáingar fuain óile onorá, Ruáingar kamiyabi óile onorá, Ruáingar cánti óile onorá, mor báiyain, Ruáingar hókumot óile onorá. Tóile Ruáingar kiyó laicá óile onorá. Yar baade ar honikké, Ruáingattú Alla baade ar honikké nái. Onorá óiye de Allar torfóttun Ruáingalla usila. Ruáingar fuain, Ruáingalla usila. Onorá maar feçor ek zonomor báiyain héndilla, yar baade ek zobinor óile maar feçor, ek bafor ek zonomor dóilla héndilla báiyain. Onorá tonzim boinno, Allaye onorár nosibot asé, onorá átiyar dóri faijjó. Jihátor rastar mazé nizor cántilla, maa boinor cántilla, akérotor cántilla onorá átiyar dóri faijjó, nizor hókolla. Yián onorár bicí boro nosib, onorár bicí boro kuwal. Añáráttu azzu lagiyaré síri zargói dec bidecór mazé átiyar uggúa dóri saibólla, átot tulibólla. Ibá loiyaré, mani átiyar ibá loiyaré mor maa boinor bodola loibolla mui ibá átiyar áte dóijjon de, átot tuillón de, hén hoiyaré ibá loiyaré loin de mor maa boinor bodola, mor zobin hásil mui ibá loi gorín de, hén hoiyaré añáráttu azzu síri zargói de, añára loon no fai. Ó adoijja báiyain, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain, adoijja báiyaindóre hotá añáttu hoódde. Arakan Rohingya Salvation Armyr adoijja báiyain, e kilíppan onorá báiyaindór hañsé fabán gorí diba hár uggúa báiyainde. Onoráre mui e hotán homódde bicí cúño, dil mon cúño goríyaré homódde ín. Bicí ekkán ador muhábbot goríyaré homódde. Onoráre de hotágin hoiyóm, iín onorá fúniyaré ekkána buzí saibá. Onorá añárattún aró becók buzóinna, becók zanoinna de tolla átiyar dóri faijjó de Allaré onorá, Allaye onoráre meén meén Allar hás bonda de Allaye basíyaré onoráre átiyar dóraiyé de zobinor hásil goríbolla. Aijja onorár fisali añára maní sade onoráre sóbut gorí farir, túramura faille modot gorí farir, nofaille nofarir héndilla. Mogor zane dile onoráre sóbut gorír, zane dile añára onorár boyanoré añára fúni, zane dile onorá uggúa boyan lamode híinoré añára házar motto fúni. Toi fúniyaré añáráttu híanoré azzu nomore. Híyar baade yó toi añára híanoré héndilla gorí fúni onorár boyan lamibolla añára acá gorí boi táki. Onorár boyan fúnibolla, onorár estail saibólla, onorár giya saibólla añáráttu. Onorár giya dekíle sukor faní zóriyaré fore, onoráre hoóñtte añára bukot bazaiyúm, hoóñtte onoráre añára musoba goríyum, hoóñtte onorár loi gola milaiyúm, añáráttu sinta yián. Hoóñtte decót zaiyaré onorár loi mukabela goráibo, hoóñtte átiyar gin añáráre ekká dóriyaré saá faibo, añáráttu azzu bicí híyan Allar uore ikin ful boroca. Onorár ziín boyan asé, onorár añárar Amir sáb dóri Abu Ammar Junir fura Rohingyar lidar, ibár boyan lóti onorá zedún báiyain Amir sábor zimmadari adai goródde báiyain ókkol, onorá uggúa cóñçottú cóñço mimbor fúnjotto. E báiyain iínor ek boyan híinolla añára acá gorí. Toi híyar baade onorá ziín boyan lamó añára hé mozin onorár dil kinní, onorár boyan fúinní, onorá ze nicót goró, onorá ze boyan goró, iín mozin añára onorá zendilla zobinor bútore ettefak adde ettehádor sáte ham gorór, Allar uore dil lagaiyaré, ekin loiyaré, Allar modot loiyaré, Allar hókum loi, añára yó onorár mozin héndilla gorí híin añára bidecót óile añára lekin onorár boyanoré añára zehénot dilor mazé gañthi loi félaiyí, añára híin añáráttu honódin nonilibó. Toi yiánolla hoitó saidde aññí hotár maáni yián eddúr lamba gorí hoóidde kiyólla, onorár hotár maáni óilde ki, Allar wassé báiyain, onorá uggúa báiyain zodi lussán óiyan hoddé óile dhaháitor átot mazé aiyóre añáráttu dile nobuzé, añárár dile bordac nogoré. Kiyólla uggúa mujahid bointé hoddúr thaim lagedé, hoddúr keén lagedé, keén gorá foredé, iín añáráttu zainna dec bidecór hálotor mazé, dec bidecé dekír añára, e hálot loiyaré añára buzí fari dé ki, uggúa héndilla mujahid, uggúa héndilla uggúa militeri bointé boóut thaim lagedé, yián añára hoi fari. Héndilla báiyain aiyóre sur dhaháitor átot mazé dóra hoódde yián dile añára dile mora bordac nogoré, añára dile bicí bordac nogoré, hoitó bicí bordac nogoré híin. Uoror Allaye zane, ar añárar nizor dile zane, ar fura Rohingyar zatiye zuban loi biccác zaile, zar kiyé biccác zaibo de asé imandar báiyainde, ar kiyé biccác no zaibo de asé. Toi yiánolla hoitó saidde añárar dile bordac nogoré. Allar wassé tuáñra ekkí gorí kemot zobinor mazé nuái faro na saiyó na báiyain. Onorár báiyain zodi sur dhaháitor átot mazé zodi onorá gerek kal óiyon hoddé óile, dóra háiyon hoddé, añáráttu sukor faní uore zori fore. Híin añárar nizor gaaré nize kum maijjé félla, añárar gaat kum maijjé félla, añáráre maredde félla, añáráre mari féladde félla, añáráre haçi félabar dóra añáráttu dilor mazé héndilla lage. Héndilla bordac nogoré, hoitó héndilla bordac nogoré. Yiánolla bóli hoitó saidde Allar wassé aññí onoráre hotá toddúri maf magiyaré hoóir, onorá hári baittí Bangladecór zobinor mazé nuái faille yián becá bicí bála óibo, yián becá bicí bála óibo. Aññí e hotágan fura Rohingyar tonzim Arkan, Rohingya Salvation Army, añárar ARSA Alikin, onorá báiyaindóre hotán aññí aros gorídde. Allar wassé onorá yíanor mazé nuái faille bicí meérfani óibo, bicí bicí duniyar mazé aññí yían aros goittó sair. Kiyólla báiyain, onorá zulúm hoór hoiddé onoráre fiçe diyar ageyó bicí bicí báiyain ókkol ítara saáde sur dhahaite dóri bicí bicí mari félaiye dé asé, bicí bicí ikká ziyól hánat ikká ikká gólai diyé. Toi añáráttu híin bekkín dilor mazé asé, bekkín añáráttu zehénor mazé asé, bekkín demakor mazé asé. Añára inoré bordac gorí nofarí. Yárbaade zodi onorá uggúa aiyóre zodi honókkan óiye hón hoddé óile añárar dile nobuzé. Hétolla Allar wassé onorá hári faittí nuaibá, mor báiyain ókkol, hári faittí nuaibá. Mui yiánoré hoitó som, mui yiánoré aros goittó somodde. Zodi mor hotáttu onorá mor báiyain Arkan Rohingya Salvation Army holizar tukurar báiyain onorá golti zodi ódde óile onorá maf gorí diba. Mor báiyain, añára akíri onoráre hotá hoiyí dé ki, acá boroca, niyot ogaira añárar Foran rakón, añárar izzot bason, añárare beizzot gorón, yián óilde onorár átor mazé zimma. Bekkín hoiyí kúlasa kilip yiánor mazé. Toi yiánolla hoitó saidde, bekkín zimmadar óiye dé onorá añárálla, Allarttú onoráre diyé dé añáráre. Tóile onorá átiyar dóijjo dé dekíle, beca beci añáráttu duniyair mazé añára Rohingya koum dec yiánor zati ói baade añára átiyar dóri no fari, baade saade añáráre Mog Bormaye gulam banai raikkíl, tarár átor mazé átiyar accíl, añáráre mara dóra goittó, kuli sáñda loitó, dhoilla bodhoilla zulum goittó. Aijja añáráttu keén laitó, zobin yiánot táite, añáráttu zodi hókumotot manúic táito, añáráttu militeri manúic táito, añáráttu nasagat manúic táito, añáráre endilla gorí honikka no faittó. Kiyólla añára musolman táito, tolla aijja añáráttu nái dé, tolla añáráttu bicí gairot laitó. Aijja hé átiyar onorár átor mazé Allaye diyé dé. Añára yián Allar cúkuriya adai gorí, duniyair mazé hono halotor mazé no fariyum. Allaye añáráre mujahid bana fai, Allaye añáráre Arkan Rohingya Salvation Army kaferor mukabalalla uggwá tonzim Allaye Arkanor zobinot tulaiye. Aijja hé átiyar añárar báiyaindor átot, aijja hé militeri añárar báiyain, hé fucak añárar báiyaindor gat, hé matár helmet añárar báiyaindor matát. Aijja Allaye sailé endilla fare. Ek insaf óile Allar uore niyot sóiyi goillé, Allalla boinne goillé Allaye garanti in di fela, Allaye garanti yiánor mazé modot goré dé, yián suk deká, onorá yó faila, añára yó faila. Allalla zodi ham goré dé goillé Allaye hoddúr sáñt de dé, Allaye hoddúr modot goré dé, yián fura Rohingya zatiye buzí yó faijjé, onorá yó zani faijjó. Aijja onorár fisáli hodún ducmon lagi reyé dé, onorá uiththó lóti Arkanor zobinor mazé, alhamdulillah, alhamdulillah, yián Allar hañsé bicí cúkuriya. Allaye onoráre furafur sáñt de dé, yián añára Allar uore furafur ekin. Onoráre honikka hóti gorí no fare, honikka híyanor mazé elai dulai no fare, onorá aró híyanor mazé kuwot ola, cokti ola, híyanor mazé tagot ola óiye dé, Allaye banai diyé dé ducmonoré deháibolla. Toi ducmonoré deháibolla yián, ducmonottú ibilis kásil nor, Allaye taráre ibilis kásil gorá fouk, Allaye taráre buzónot douk. Yar baade onorá Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol onorá yíanor mazé hoiyé dé hotáganor mazé úñcor saáte solibá buli añí acá gorír. Ar suru dhaháitor ziín felain tará gúrar iínor sailor mazé honó hálotor mazé noforibá. Iín añára miliyum, tuáñrálloi ham goríyum, on goríyum. Kiyamotor maçót dó onorá yíanoré ekine mani noloibá. Yíanoré mani loódde óile onorá cégoccó háiba, itará bana cégoccó dibolla rasta yíanoré tuwa de. Iín miloi óito, iín zodi onorálloi miloi óito, onorálloi ettefak ói óito, itará cúruttú mili zaitó goi, cúruttú ham goittó onorálloi mili. Itará miloiya noó de híyanloi, nomiledde híyanloi, onoráttu dilor mazé híyan buzí fara foribó. Itará dilor mazé ar dheikka de híyan, itará añáráre cégoccó dibolla hotá iín hoó de falla. Hén hoi onoráttu híyan dilor mazé 24 gónta, 24 gónta tok raká foribó, híyan onoráttu yad raká foribó, híyan onoráttu nofóra foribó. Hótolla híyanottú onoráre hotán hoitó saidde, onorá húciyar hárotor mazé húciyar loiyaré duniyar mazé ham goríba. Muúmikká thaim doi fissá guzori giyé dé thaim yíanor mazé húciyaror saáte ham gorí aiccó. Muúmikká thaim yíanor mazé yó héndilla húciyaror saáte ham gorí zaiba Arkanor zobinot. Alhamdulillah, Allaye añáráre din tor din onorár niyot loiyaré, onorár ekin loiyaré Allaye añáráre kamiyabit goraibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.